Léif Schülerinnen a Schüler, et ass mer eng Freed Iech op der Studentefoire 2020 kënnen ze begréissen. Eng Foire, déi dëst Joer aus deene bekanntene Grënn ganz aneschters organiséiert ginn ass, wéi mer et gewinnt sinn. Um virtuelle Stand vum Bildungsministère kënnt Dir Iech awer och dës Kéier iwwer déi villfälteg Beruffsprofiller a Perspektiven informéieren, déi eisen Educatiounssystem bitt. Well och an den nächste Jore wäerten nach vill qualifizéiert a motivéiert Leit gebraucht ginn, fir all Kand a Jonken déi beschtméiglechst Zukunftschancen hei am Land kënnen ze bidden. Kanner a Jonker, mee och Erwuessener begleeden, ënnerstëtzen an hinnen an hirer Entwécklung weiderhëllefen, dat ass nach ëmmer eng vun deene wichtegsten a wäertvollsten Aufgaben an eiser Gesellschaft. Eng Aufgab, bei där jidder Eenzelne ganz vill gestalten, beweegen a bewierke kann. An där awer och ëmmer erëm op en Neits ganz vill Engagement gefrot ass. Esou wéi eis Gesellschaft ass och eisen Educatiounssystem am Wandel. Eis Kanner a Jonker hunn net nëmme ganz ënnerschiddlech sproochlech a kulturell Originnen, mee och ganz verschidde Stäerkten, Interessien a Besoinen. Ob an der Grondschoul, am Lycée, an den internationale Klassen, de Kompetenzzentren, der Maison Relais, de Crèchen, de Jugendhaiser oder de Kannerheemer, fir nëmmen déi ze nennen. Als Professionell vum Educatiounssystem hëlleft Dir mat, jidderengem dat Gepäck mat op de Wee ze ginn, dat hien fir säi Liewe brauch. Fir dass dëst geléngt, hu mer an deene leschte Joren eise Bildungssystem ganz breet opgestallt, well Educatioun ass, grad am 21. Joerhonnert, vill méi wéi just nëmmen Unterrecht. Deementspriechend sinn och d'Beruffs an d'Ausbildungsprofiller breet gefächert. Fir jidderengem, vum klenge Kand bis zum Erwuessenen, déi beschten Zukunftsperspektiven ze bidden, brauche mer gutt forméiert an motivéiert Enseignanten, awer och Enseignante mat enger Spezialisatioun, wéi zum Beispill an de digitale Kompetenzen oder der Prise en charge vu Kanner mat extrae Besoinen oder der Schoulentwécklung. Mir brauchen och Educatricen an Educateuren, Psychologen, Orthophonisten, Ergotherapeuten, Psychomotoriker, Assistants sociauxen a vill weider Profiller, déi Dir an Ärem virtuelle Besuch op eisem Stand kënnt kenneléieren. Ech ka mer virstellen, datt Der elo nach ganz vill Froen hutt, Wou kréien ech déi néideg Informatiounen hier? Wie ka mer genee soen, wat, wou a a wéi engem Beräich gesicht gëtt? Wat si meng Perspektiven, wann ech eng bestëmmten Ausbildung maachen oder e bestëmmtent Fach studéiere ginn? Fir all Är Froen ze beäntwerten, organiséiere mir den 12 November um 11 Auer moies e Webinaire, an deem Dir d'Beruffer an deenen ënnerschiddleche Beräicher an eisem Bildungssystem erkläert kritt an och gewuer gitt, wéi eng Besoinen u Personal wou et ginn. An deem Webinaire kënnt Dir natierlech och Är Froen iwwer den Chat eraginn. Ech soen Iech elo schonn e ganz grousse Merci, datt Dir Iech un engem Beruff am Bildungssystem interesséiert a wënschen Iech eng flott Zäit bei Ärem virtuelle Besuch op eisem Stand. Ech hoffen, datt Der all déi Informatioune fannt, déi Der braucht, fir dee richtege Choix kënnen ze treffe fir Är zukünfteg Etüden.